Yai Zisankho Za ku United States of America ndizimene zizi ndithu panopa tidakali tikuyendera kuti mavotsi wakuyenda bwanji apapa chimene chikuchitika nchonena kuti Harris Kamala amene ali vice president wa Joe Biden komanso amene akupikisana ndi Trump ndi amene yuyu kumayambiriraku namba lake ndimene ndikuti 210 pamene tikapita kwa Trump ku ndi 230. Last time pamene mapanga check anali 100 and something 190 chakuti zimayi amene koma panopa I think wakokera Trump akumpeza ndi Trump uyu pamene Trump ali 230 choncho mavotsi omwe ndi mmene akuyendera mutha kuona kuti Trump electoral votes ndikuti 60 iyi namba likusintha choncho chifukwa ma results awo tikupasanawa ndi a real time like time inene nezi kuyendera osati kuti apa ngaka apo date yayi ngati apo date yotakhala kuti yachitika ndikuti panonso ndikuti atisinthiraso ndiyebe mutha kuona kuti 63 million votes Trump yameneyo 139,528 votes imene akutenga iyeyo 51.1% akutsogola pakadali pano pamene Kamala Harris amene iyu ndi amene ali 58,716,783 choncho ali ndi 47.5% ya mavoti ndiyebe iniyo mukhale pamwepo ndithu tizikupatsirani enawa ndoti aliso nditi zipani tawo ngati achina Green Party pasipo enawo akuti achina Independent komanso wafikaso akuti achina anyway mavotes amene komabe it's not a big deal kwa anthu awawa. Big deal ndi awiri wawa Trump ndi Kamala Harris enawo sikuti mungayika nawo mu mpikisano yayi enawo samawalingira kwenikweni unless atapeza 5% ndikuti next time akamaza vota ndikuti adzalosa nawo mu ndandanda wa mabig koma panopa amango ayika ngati kuti masimadziwa democracy nangati panga bwanji amango ayika kuti amene namaya kufanga koma like main parties like zipani zeni zimakhala ndithu zimene zizi Republican Party komanso Democratic Party Kamala Harris ali ku Democratic Party Donald Trump ali ku Republican Party mabe sometimes maybe anthu ena ndithu sitimvesesa kuti kodi zisankhozi zimayenda bwanji kodi ku America amavota bwanji anyway kwa America ndi kwathu kuno sizingafanane mavotedwe ake komanso system yake so ndi yachilendo kumene ambangira chifukwa kuti kumeneko kundi continent America si dziko limodzi America ndi maiko okwana 50 chakuti ndi kuphatikizana dama wacha kuti United States maiko aja aphatikizana kuti maiko uphatikizana nkusankha chi president chimodzi nde zimene timati continent mega kuli ku Africa kuno ndoti tisankhe chi president chimodzi ndekuti maiko ngati Malawi, Tanzania, Zambia mmene muzingokhala ma governor chabe koma osati president yayi tizigwisa chero ndalama imodzi choncho zimene ma Americans amawaletsa kuchita anthu ena akafuna kuaba anthu ena ndi amawaletsa amawapha koma yowa ndi anapanga ndi iwo mavoti awo angafanane ndi ife ayi completely ayi iwo kuvota kwake sikungafanane ndeno system yonse ndingokusirani mkulu mbale wanga ameneyu kuti akulongosoleni kuti kusiyana kwake kumakhala kotani mavotedwe ake system amavotedwe ake kumene kuko amavota motani yetu guys itu ndiye guys thank you so much Malawi and cameras osayiwala kupanga like share subscribe and comment in the comment section koma pakadali pana akutsogola ndi Trump sitikudziwa kuti kumapeto atsogole ni nani tsopano komano Trump ali pa number 1 kumatsalira Kamala Harris amene alisonga the vice president wa dzikolo amene wayikidwa kuti
apikisane nawo mu mpikisano umenewu muzisankho zimenezo. Guys, thank you so much. Malawian Camera. Hi guys, tiye ndikambe za mavota ku US ngati mmakonda politics ngati ine, of course world politics, okay? Ndiye ngati simazikonda zimenezo is fine, dusani. Koma ndifuna mwina mukudabwa kuti kodi ku US munthu asankhidwe zimatani. Ndi ndifuna ningofotokozera mwachidule kuti kodi tikuyembekeza zotani imene mavoti wa akubwerera. Harris kumene kakupikisana ndi Trump amene anakhalapo kale president. Kodi zimatani kuti munthu apambane. Mu 2016 kumene Trump ankapikisana so ndi mzimayi amene ali Hillary Clinton, okay? Iye anapambana ndi popular vote koma sana wine mpando wa US president. Zimene ndikuzanizesera ino kuti tifotokozerane ngati mmakhani mafunso kuti zimatani kumala amene ku US kuti munthu awine mavote. So kumene kuli system ya chilendo kapena yosiyana ndi mavote akwina kuti tikangovota mwina 50+1 amene wawina kapena kuti munthu amene waposa nzake ndi kuti wawina. Ku US kumakhala kuli njira ya electoral college, okay? Imene mavote yake amakhala ndi state inaili yonse anayipasa ma electorates kapena ma electoral votes. Ndiye kutenga ndi population ya state inaili yonse anayipasa state inaili yonseyo ma electoral votes. For example, ku California chifukwa kuli anthu ambiri, population yaikulu ili ndi 54. Pomwe ku Texas kuli 40 something I think, or 40, yes 40. So kutenga ndi population inaili yonse ndi ma state osaja anawapasa ma electoral votes. Ndi zimene zimachitika state itaika vota ndeti lekezo ti lilongwe mwina lilongwe yachuluka kwambiri anthu ndiye nkuyipasa kuti ikhale ma electoral votes 50. Salima 20. Ndi anthu ngati akulilongwe osewa avota amene waposa nzakeyo ndeti ma electoral votes haja ndiye watenga. Okay, ndamene akapanga certify kuti munthu akhale president, okay? So kuvesesa kumene kukuthandiza state inaili yonse ili ma electoral votes anthu amalimbirana zimene zozo. Ndiye kuli ma state ena odziwikiratu kuti ndi ama Republicans amene Trump akuyimira. Kuli ma state ena amene amadziwikiratu ndi ama Democrats amene Harris kuyimira. Zimene zothauza ngati ku Malawi kuti kuli malo ena odziwikiratu kuti awa ndi a MCP, awa ndi a UTM, awa ndi a DPP, okay? Mwachitsanzo chabe, okay? Ukuso kuli ma state ena, pomwe kuli ma state ena amachedwa kuti swing states, amasintha. Mwina mukamamva mawu pano pamuzimva kwambiri ngati muzisata za mavota ku US kuti ma swing states kapena ma battleground states. So amene wawa ndi Arizona, Georgia, Michigan, Nevada, Pennsylvania, Wisconsin and North Carolina, okay? Masesa amene wawa ndi amene amalimbana kwambiri chaka ndi chaka chifukwa chonena kuti amatha kusintha. Sunganenereto zonda ma Republicans koma sunganenereto ama Democrats. Ndi anthu amakakhala akamenya campaign amathamangira kuma sesa amene wawa ngati apapa anakhala kwambiri ku Pennsylvania. Chifukwa ku Pennsylvania last votes a Biden da Trump anasiyana mavoti ochepa kwambiri, okay? Ndiye kumakhala kulimbana kumeneko ndi ku Georgiaso. Ndiye anthu amakhala akamakakhala akuzama mu campaign amapita ku masesa amene wawa ndiye muzamva kwambiri kulimbana kumeneko kuti alimbane ma electorates akumeneko. Ndi chimene chichitike Tuesday ino mavoti anthu anavota kale early voting koma samalola so ma state ena ma state ayonse amakhani malamulo osiyana. Ena amalola early voting, ena amalola by mail, koma so ena amathaku even kawerengedwe, ena amalola kuti anthu awerenge a day before early voting aja a day before ma vote. Ena salola, ena amalola kuwerenga mavote after kungomaliza usiku wonse mpaka na malizetu. Ena salola amadikira mamawa. So simatenga nthawi ndi process ya itali makamaka kuma battleground states kumene umakhadali yese maso alipati ndi amafuna kuti zonse zilongosoke bwinobwino. Ndiye apa tikudikira tione kuti kodi Trump alowaso mboma kachikena kenaka nkuagwetsa Biden kodi pana agwa kapena Harris amene ali nzimayi kodi agwetsedwaso ndi Trump wa. Ndiye kuli nkoke tidikire mangofuna ndifotokoze zimenezo kuti zimene tikuyembekeza ndi zimenezo. So ukavotedwa kuti umakhala kuchitika zambiri koma zonse zatha pokhapokha ma state wonse adziwika makamaka ma battleground states amene kumakhala kuti maso anthu akuyang'ana kumeneko. Ndi zimenezo zimene zili ku ma elections aku United States amene tikudikira tione kuti kodi alowe malomwa alowe mu president wa ku US ni ndani. Zikomo kwambiri ine Chinese teacher madzulo abwino kapena kuti tsiku labwino. Bye bye. Like, share, Malawian cameras, right.